pictures. All the pictures, all the pictures. It's just a shame that you're down. All the pictures, all the pictures. All the pictures, all the pictures. All the pictures, all the pictures. It's just a shame that you're down. I am Rob, I uh, sing. I'm Joe, I play drums. I'm Liam, I play the synths. You are, but I know that you're taking me. The lions and tigers and bears. I'll make my bed with the lions and tigers and bears. I'm feeling alive, it's a good night. To the middle, to the left, to the right. All the problems I hate to the night. Leaving the past behind me like I just wanna be a better man. When I look like heaven's inside me. Go, go, go! Everybody go crazy right now! Ollie, ollie, ollie! Ollie, ollie, ollie! Bhíomar ar ainm ar dtús, tar éis tuairimí na scoláirí go léir a fháil. Ar dheireadh thiar thall, bheartaíomar Beolo a chur air. Chuireamar ciste le chéile chun cuireadh a thabhairt do bhannaí ceoil na háite teacht linn chun an gig a chur ar siúl. Roinnt eile chun leathanach Facebook a eagrú agus obair eile mar sin. Mheallamar na bannaí nuair a dúramar leo go mbeadh an t-airgead go léir ag dul go dtí an carthanacht Pieta House a gcuidíonn le daoine ó thaobh an féinmharú. an cheolchoirm. Bhí muid ar an raidió le Oireachtas Radio, ar an idirlíon le Donegal Daily agus sa pháipéar le Donegal News. Agus fosta bhí muid achan áit sa scoil. Bhí an poiblíocht ar Facebook agus Twitter go hiontach. Bhí daoine ón achan áit i Dhún na nGall linn an oíche sin. Fáinne fí i gcoim na hoíche. But very shortly thereafter I lost the, the ability to choose. It, it chose for me. You know, you'll see all that stuff up there. Uh, drink Heineken responsibly. What a load of pardon my French there. You know, um, and alcohol can be responsible for over 60 different diseases. And you know, my ambition was not to become an alcoholic, I can assure you. I had bigger plans when I was here. You know, I, I didn't I didn't want to end up where I ended up on the streets of London. That was not my ambition. If I believe if I pick up a drink today, I, I might get away with it today. I might have a few pints and head off back out. So the conscience is the Irish Cancer Society. We chose this society as our social conscience because cancer is something that affects us all. Fundraising is vital to keep the society working for victims and families who need support. Fundraising was a big part of our Beo Rhythm Agus Bling campaign and we have already raised €426 Euro from our cake sale in the midday, with students dressed in blue and pink to raise awareness. Our social conscience was also represented in our concert name, with the Bling joining Blue September and Pink October campaigns together. Beo Coláiste na Carraige the very best of luck with their upcoming concert and competition. Ádh mór everyone and remember, éist lenár dteanga, éist lenár gceol. Come along to Beo, St Columba's College, Stranorlar, for great night's entertainment, original competition, great individual bands and DJs displaying some original music in the Ballet Theatre on the 17th of January. Éist lenár dteanga, éist lenár gceol. Wish Beo Coláiste na Carraige all the best in the upcoming competition and concert. Éist lenár dteanga, éist lenár gceol. Boom! Táimid an coiste grianghrafadóireacht. Bhí orainn grianghraf. Oh, hello there. No, do that again. Ar an Coiste Gaeilge, bhí a lán craic agus baint againn. Táimid ar an coiste.